Asia, Falam ṭong ih caan hmannak. RVA Falam Service. Gospel Cathianghlim siarnak. Marka a tumpi 7, a fate 14 in 23 tiang. Cule Jesuh in misenpi kha a ko sal ih an hnenah, "Nan zate in ka thusimmi hi ngai uhla thei uh. Minung hi lenglam ihsin sunglam ah a lutmi thil in a balter lo. A sunglam ihsin a ra suakmi in a balter sawn a si," tiah a ti. "Theihnak hna nan neih ahcun thei uh," tiah a sim. Jesuh in misenpi pawl cu fehsan in inn sungih a luh tikah a dungthluntu pawl cu cuih a ṭongmi sullam sut dingah an ra. Jesuh in, "Midang pawl hnakin nan fim cuang lo a si hi nan thei lo ngaingai maw? Lenglam ihsin minung sungah a lutmi in mi a balter thei lo. Ziangahtile cuih thil cu a thinlung sungah feh loin a pumpi sungah a feh ih cuticun zun pawngah a suak sal a si," tiah a ti. Hitiin Jesuh in a sim tikah, "Ziang bangtuk rawl hman hi i thiang an si ṭheh ko," tiah a ti duhnak a si. Cule Jesuh in, "Mi a baltertu ngaingai cu a sunglam ihsin a suakmi an si. Ziangahtile ṭhatlonak a tuahtertu ruahnak ṭha lo pawl cu minung sunglam ihsin a suakmi an si. Nupa sualnak, rukruk, mithah, ṭangṭawm sualnak, duhham, thil siava dangdang tuah, mibum, a mawi lo zetmi thil sual tuah, iksik, misimsiat, puarthau le aatthlakza thil tuahnak, hi thil siava pawl hi minung thinlung sung ihsin a suakmi an si ih hi pawl hin mi an balter a si," tiah a ti. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Maw Bawipa, na tuu pawl hi nangmah hnen lo ahcun fehnak ding dang kan thei lo. Kumkhua nunnak na hnenah a um si. Na thu lengah Abraham a feh ih tlatsiat a tong, na thu ih feh lawng hlawhtlinnak a si. Sirvak khuai le pihlip ih pangpar zu an tlan bang le na fahniang in Thuthang ṭha par kan tlan e. Na thu cu kan nunnak, kan damnak, kan cahnak a si. Maw Bawipa, rawl in fah, rawl in bar aw. Zianghman pol lomi hnawi ti Pathian thu tak kan hal, ṭhal caan certi bang kan hal. In tulh hram aw kan ti hal riam ding ih, in cakter hram aw Bawipa, na hrang ṭuan tam sin ding ih, na sunlawinak kau sin ih langter ning aw. Sirvak khuai le pihlip ih pangpar zu an tlan bang le na fahniang in Thuthang ṭha par kan tlan e. Na thu cu kan nunnak, kan damnak, kan cahnak a si. Maw Bawipa, rawl in fah, rawl in bar aw. hna le a thlir bang kan thlir e, na ban thacha kan hlawhtlinnak Bawipa nangmah lawng hi. Zing le zan ah kumkhua ih kan ṭul bik mi cu nang lawng, thil ziangkim ah Jesuh lawng ziangkim a si. Sirvak khuai le fihlip ih pangpar zu an tlan bang le na fahniang in thuthang ṭha par kan tlan e. Na thu cu kan nunnak, kan damnak, kan cahnak a si. Maw Bawipa, rawl in fak, rawl in bar aw. Sirvak khuai le fihlip ih pangpar zu an tlan bang le na fahniang in thuthang ṭha par kan tlan e. Na thu cu kan nunnak, kan damnak, kan cahnak a si. Maw Bawipa, rawl in fak, rawl in bar aw. Maw Bawipa, rawl in fak, rawl in bar aw. Atu ahcun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si ding. Bawipa duhdawtmi u le nau, Khrih hmin in nan zate nan kut ka lo kai. Tuni hi kum 2026 February ni 11 a si ih, Cawlhni keel kar linak tlawngkai ni thum ni a si. Baibal bungcang kan siar ding ih, himi sungin Pathian thu thawn, Pathian ṭongkam thawn hlawmawknak kan nei sal ding. Siar ding Baibal bungcang pawl, Siangpahrang pakhatnak bung 10 cang 1 in cang 10 tiang, Saam 37 sung, Gospel Marku bung 7 cang 14 in cang 23 pawl an si ding. Ih himi sungin Baibal bungcang ka cang thlanmi tuihsun ni ih hlawmawk ding ih ka duhmi ka run siar sal ding. Siangpahrang pakhatnak bung 10 cang 8nak ta hi si ding. Na nupi pawl an va van ṭha ve. Na hnenah um in na fimnak ṭongkam a thei ringringtu na hnen-um pawl hi van an va nei so, ti si. Ih himi sungin kan thulu dingah fimnak ṭongkam theitu cu mi vannei an si timi hi tuihsun ni ah run hlawmawk ding ka duh a si. Hihi Sheba siangpahrangnu in Solomon fimnak ṭongkam thei ringringtu a nupi pawl le a hnen-um pawl ih vanneihzia a relnak a si. Cule hi Solomon ih fimnak thu thawn peh aw vivo in tuihni ah ziangha kan sim duhmi tile, hi fimnak ṭong timi ah Solomon ih a minung fimnak ṭong si loin Pathian pekmi fimnak ṭong a si ruangah hi fimnak ṭongkam timi le fimnak ṭongkam theitu timi hi tuihni ah ziangtivekin kan rung um timi a si ding. Thufim bung 8 cang 8nak lam kan siar ahcun, ka kaa ihsin a suakmi hmuahhmuah cu a dik, mi hruaisualnak le thudik lo a um lo. Theihthiamtu ih hrangah cun a fiang ṭheh a si, a ti. Kan siar peh vivo sile, leilungpi sem hlanah keimah cu a hmaisa bik ih tuahmi ka si. Tipi le tlang pawl um hlanah ka suak zo, ti thu kan hmu bet. Curuangah hi fimnak timi hmun ahcun Tui Thufim bung 8 cang 8nak ta ahcun, amai Solomon fimnak lam kha si nawn loin, Solomon hnen ih Pathian ih fimnak ih a theihtermi thlarau lam ṭongkam si in, hi Khrih Jesuh ih a ra suahnak ding le Khrih Jesuh a sinak thu pawl a khihhmuh a si. Curuangah Jesuh ih phuanmi Thuthang ṭha rundamnak tlamtling a theitu le a pomtu hi mi lungawi kan si thluh ti hi a si. Fimnak ṭongkam timi Jesuh ih ṭongkam theih hi ziangtlukin ha a sunlawi ih ziangtlukin ha rundamnak a si. Kan duh ringring cio ko lo maw? Theih kan duh ringring ding a zum um. Bawipa ih Thuthang ṭha, keimah ih dinhmun khalah Bawipa ih Thuthang ṭha phuan lo ding le Bawipa ih ṭongkam theih lo ding hi cu ka ṭih bikmi khal a si ih, curuangah himi hi kanmah ih kan phuansuak thei lo hmanah hi Thuthang ṭha simtu pawl le Thuthang ṭha phuangtu pawl ih Jesuh ih ṭongkam le rundamnak an phuanmi pawl hi kan hrangah ziangtlukin ha a sunlawi ih, ziangtlukin ha hi fimnak ṭongkam theitu hrangah hin mi vannei kan si timi pawl hi ka hmuh fiang awk tikah hin hihi duh a um ih ngai ringring, theih ringring hi ziangtlukin duh a um ti hi a ngaitu kan zate par khalah hin run theihter awk ka duh nasa a si. Ziangruangah tile tulai san kan von zoh tikah hi fim san a si ih, phone san a si, internet san kan ti, computer san e kan ti. Cuti vekin kan um ih, tui nu le pa ṭhenkhat in siseh, cun kan fale nau pawl khal in siseh, himi innsungsang ah hin phone hi kan nei thluh ih thuthang ngainak le hi Pathian Thuthang ṭha simawknak hmun khalah leilung tlun pumpi hi hlawm aw thluh thei in kan um ih, ziangtlukin hi khal hi Pathian ih thluasuah pakhat a si ti ṭha zawng ih kan vun pom a si ahcun a lang a si. Innsungsang ah tulai tla cun hi kan nauhak le kan naute siar lo upa deuh cin ri cun innsungsang khalah kan ludawng in ti dingin phone hi kan nei cio in kan tham cio thluh hi a bang. Ih kan sawm awk duhmi ah Wi-Fi kan on ih lai a ṭhat ve tein hi Jesuh ih ṭongkam fimnak Thuthang ṭha kan simmi, kan phuanmi, kan thlahmi pawl hi ngai hmaisa in theih tum hmaisa sehla ti hi saduh kan run that a si. Tulai ahcun ih nomnak le kan fale pawl tla cu a nomnak zoh fala tlangval maw, leitlun tisa nomnak a phunphun maw, khavek maw, asilole TikTok sungih hnihsuak maw, a phunphun maw, a khavek maimai kha ih kan zoh tam sawn tla a bang men thei. Cutivek kha kannih in kan ralring sawn ding ih, cutivek hlir ri kan khuasa ih hi Pathian Thuthang ṭha kan phuanmi pawl hi kan thei lo vivo a si ahcun Pathian thu ah kan tlaniam vivo ding ih, kan hrangah hin mi vannei si sawn loin kan hrangah siatnak tla hi kan pan vivo thei si. Curuangah tuihsun ni ah hin hi kan phuanmi Thuthang ṭha hi Jesuh ih rundamnak thu hi hmaisa in ngai ringring sehla, kan innsungsang ah tui kan ti bangin nupa hrekkhat cun nan thusim kan ngai ṭheu hau khaw in titu tla cu an rak um hnuaihni ṭheu. Asinain kan fale te hnenih hon sim sal ding le hi miuh sung ti vek tla cun dawrkil thawn a phunphun thawn a si ih, Pathian Thuthang ṭha thawi inn lam ih nuamna ih to ih simawk caan tla hi kan nei lo tla si men ding. Kan rawl ih caan a dangdang, kan ih caan a dangdang ti vek a phunphun a si tikah, himi ah hin kanmah bulpak rori ih kan fale pawl khal hin an ngai thei ding, nu le pa khal in kan forhfial thei le kan simthiam khal hi a ṭul ding ih, cun fale kanmah hrimhrim khal fala tlangval dinhmun ah siseh, kanmah khal hin cuti vekin nu le pa ih sim lawng si loin kanmah khal hin hi Pathian thu hi a hawlsuah le a theihfiang kan tum a si len cucu kan Baibal ih fimnak ṭongkam a timi Jesuh ih Thuthangṭha hi thei ringringtu kan si ding ih tuihsun ih kan thulu vekin fimnak ṭongkam theitu cu mi lungawi an si, in ti bangtukin kannih hi Jesuh ih ṭongkam, Jesuh ih Thuthangṭha thei ringringtu kan si ding ih mi lungawi kan si ding ti hi tuihsun ah kan run sim duhmi a si. Pathian in a thu kan zate hrangah a thar in hi Jesuh thei ringringtu mi thluasuahmi kan si theinak dingah a thar in thluasuah in pe hram seh. Amen. Kum san reipi hi leitlun ih ka nunsan bik cu ka rak hawl ṭheu. Sihmanhseh ka theifiang dah lo, ka nunnak ah hnangam nuam famkim ka hmu thei lo. Hmanseh ziangkim neitu Bawi Jesuh Khrih ka nunnak ka nei hnu cun, Jesuh thaw cun nun a famkim. Lei thilri ih ka lian lo hmanah ziangkim neitu Jesuh ka nei. Hnangam lungawinak kim in petu, hi leitlun ih ka nunsan bik cu na si, ka Bawi Jesuh. Leitlun thilri ziangtluk tam in kan nei ko hmanah tiriam thei lo, kan nunsan bik an rak si lo. Ka nunnak ah hnangam lungawi kim in pe thei lo. Jesuh lawng hi hi leitlun ah rual uh, kan nunsan bik cu si. Jesuh thaw cun nun a famkim, lei thilri ih ka lian lo hmanah ziangkim neitu Jesuh ka nei. Hnangam lungawinak kim in petu, hi leitlun ih ka nunsan bik cu na si, ka Bawi Jesuh. Mithianghlim pawl ih thuanthu relnak caan a si ding. February ni 11 ni cu Lourdes khuapi ih Bawinu ih puai ni a si. Mithianghlim Bernadette Soubirous cu France ram Lourdes khuapi ah kum 1844 ah mi harsa sungkua in a rak suak. Kum 1858 February ni 11 ni ah a rualpi nunau pahnih thawn Gave tiva tluan ih thingro sar dingah an rak feh. Misabili lungkua an thlen tikah a rualpi pawl in Bernadette cu an tan ih an rak tlansan. Rinlopi in thli nasa zetin a hrang ih lungkua sung cu tleunak in a rak khat. A hon zoh tikah a rang yawng kawrfual parah a pawl yawng taikhap a khap ih rosary a kut ih a kengtu a mawi zetmi nunau cu a kehram ah sui hninsi pahnih thawn a rak hmu. Bernadette in zuam zetin thinglamtah hminsinnak a rak tuah ko nain a kut pawl a ṭhia rero ih a rak tuah thei nawn lo. A rang yawng kawrfual hruhtu nunau cun Bernadette cu a von hnihsan hnuah amah thawn rosary cam dingah a rak sawm. Ni thum a rei hnuah lungkua ahcun Bernadette a rak feh sal ih a rang yawng kawrfual thawn nunau pakhat a rak lang sal. Amah in Bernadette cu ni ruk tiang sual neitu pawl an sual sir ding ih thlacam sak dingah le puithiam pawl in cuih hmun ih biakinn fate pakhat saksak ding ih sim dingah a rak cah. Cuih hleiah a kiangkap ih um tiva in langnak a ummi tidai in dingah a rak sawm. Bernadette cu ni 15 tiang cuih hmunah a rak feh ih thawng zaleng lo minung pawl in a dungin an thlun ko nain zohman langnak hmu dingah thluasuah an rak nei lo. Bernadette in cuih nunau nu ih hmin a rak sut ih, "Kei cu sual hram nei lo ih a semmi Bawinu ka si," tiah a rak sim. Kum 1866 ah Bernadette cu Nevers khuapi ih um zaangfah lainatnak sister pawl ih tlawng ah a rak thleng. Amah thawn a umtu a rualpi pawl cun tangdornak le taimak suah ṭheutu amah cu an rak upat zet. Nikhat ah a rualpi pawl in langnak thu an rak sut ih Bernadette in Bawinu in leivut phiattu hmunphiah pakhat vekin i hmang. Hnaṭuan ṭheh hnuah hmunphiah cu sangka dungah ret a si ṭheu, tiah a rak simfiang. Kum 1879, a kum 35 ah Bernadette cu a thianghlimmi rosary a cam lai ah a rak thi. Kum 1980 ah a taksa siat lo ih umnak le a hmur cu vancung ram ih a parmi pangpar vekin hnisiam si tein a um kha hmuh a si. Kum 1933 ah Pope Pius 11nak in Bernadette cu mithianghlim ah a rak nemhnget. Kum tinten minung tampi cu Lourdes khuapi ah thlacam ding, mangbangza a ummi tidai in dingah le Pathian hnenin thlarau le taksa hrangah thluasuah ngah theinak dingah an feh ṭheu. Na phurrit phurmi na hrang a rit tuk maw? Na thlacam dilmi hlawhtlin na duh nan maw? Remruattu Pathian, na remruat dan kan thei thiam lo. Minung dan ahcun kan mang a bang. Aw, a rei lo ding harnak kan tuarmi hi, kan tuar thei lomi tuar in siang lo Bawipa. Duhdawttu Pathian, a ropi cia langnak ding sawn a si. Pathian in a lo zum, amah rinsan ve aw. Harsatnak caan ah in bawmtu nang na si. Ruahsannak lo caan in hruaitu nang na si. Bawipa, ka mitthli tlami in hnulsaktu na si. Bawipa, nisuak in nitlak, nitlak in nisuak tiang. Bawipa, nang cu duhdawtnak na si. Duhdawt tlak lomi in duhdawttu na si. Ngaidam tlak lomi in ngaidamtu na si. Beidonnak hmun ah na hmel eng mawi in hmuhter sal aw. Ka sunmang hnakin ṭha sawn na thei Bawipa. Harsatnak caan ah in bawmtu nang na si. Ruahsannak lo caan in hruaitu nang na si. Bawipa, ka mitthli tlami in hnulsaktu na si. Bawipa, nisuak in nitlak, nitlak in nisuak tiang. Bawipa, nang cu duhdawtnak na si. Harsatnak caan ah in bawmtu nang na si. Ruahsannak lo caan in hruaitu nang na si. Bawipa, ka mitthli tlami in hnulsaktu na si. Bawipa, nisuak in nitlak, nitlak in nisuak tiang. Bawipa, nang cu duhdawtnak na si. Nang cu duhdawtnak na si.